Tak ada yang benar-benar tahu apa yang bersembunyi di bawah permukaan Danau Toba. Airnya tampak tenang, tapi kadang di malam tertentu, riak kecil muncul tanpa angin. Orang-orang tua di desa berkata, itu napas masa lalu yang belum selesai. Zaman dahulu, di sebuah lembah subur di tanah Batak, hiduplah seorang pemuda bernama Toba. Ia hidup sendirian, menanam padi, memancing di sungai, dan jarang berbicara pada siapapun. Tidak ada yang tahu asal-usulnya. Ia hanya muncul suatu hari di lembah itu dan menetap. Suatu sore, hujan turun sebentar lalu berhenti mendadak. Langit tetap kelabu ketika Toba turun ke sungai membawa pancingnya. Ia duduk lama tanpa hasil. Namun ketika ia hendak pulang, kailnya tersentak kuat. Ia menarik dengan sekuat tenaga dan mendapati seekor ikan mas besar berwarna keemasan. Jauh lebih indah dari ikan manapun yang pernah dilihatnya. Ia bawa ikan itu pulang dan menaruhnya di dapur. Tapi sebelum sempat ia bersihkan, terdengar suara halus dari arah ikan itu. "Jangan sakiti aku," Toba terpaku. Ikan itu menatapnya, lalu tiba-tiba berubah menjadi seorang perempuan muda. Wajahnya lembut, matanya bening seperti air. Ia berkata, "Aku adalah putri dari dunia bawah air. Aku dikutuk menjadi ikan karena melanggar janji pada ayahku. Kau telah menolongku, dan jika kau mau menerimaku, aku akan menjadi istrimu." Toba tertegun. Ia tak tahu harus percaya atau tidak. Tapi perempuan itu tersenyum dan berkata, "Hanya satu syarat, jangan pernah menyebut asal-usulku. Jika kau melanggar, semuanya akan berakhir." Toba berjanji, dan sejak saat itu, mereka hidup bersama. Tahun-tahun berlalu, kehidupan mereka damai. Mereka dikaruniai seorang anak laki-laki bernama Samosir. Anak itu ceria tapi keras kepala, sering bermain di sungai. Kadang lupa waktu. Nauli demikian, Toba memanggil istrinya selalu melarang Samosir terlalu lama di air. "Jangan terlalu dekat ke sungai," katanya. "Air bisa mengingat." Samosir tak paham maksud ibunya. Tapi setiap kali ia menatap mata ibunya, ia merasa seperti sedang melihat sesuatu yang jauh lebih tua dari manusia. Suatu hari, Toba menyuruh Samosir mengantarkan makanan ke ladang. Anak itu bermain di jalan, hingga bekal tumpah dan rusak. Ketika Toba datang dan melihat, amarahnya meledak. "Dasar anak ikan, tidak bisa diandalkan." Begitu kata itu keluar, angin berhenti. Burung-burung di sawah seolah diam. Samosir menatap ayahnya dengan bingung. Dari kejauhan, awan mulai menebal, dan udara terasa aneh dingin tapi berat. Nauli muncul dari kejauhan, membawa wajah yang berubah pucat. Ia tahu apa yang telah terjadi. "Kau sudah melanggar janji itu, Toba." Suara Nauli bergetar, tapi matanya tenang. "Sumpah yang dulu kita ikrarkan sudah patah. Sekarang, air akan menuntut kembali yang menjadi miliknya." Langit tiba-tiba menghitam. Petir menyambar di kejauhan. Tanah bergetar. Dari celah-celah bumi, air mulai keluar, sedikit demi sedikit, lalu deras, lalu tak terbendung. Sungai meluap, sawah tenggelam, lembah perlahan berubah menjadi lautan air. Toba berlari bersama anaknya. Tapi Nauli hanya berdiri, diam, seolah menunggu sesuatu. Tubuhnya perlahan berkilau seperti sisik. Dan dalam sekejap, ia kembali menjadi ikan mas besar yang dulu ia tinggalkan. "Bawalah anakmu ke tempat tertinggi," katanya lirih. "Tapi jangan menoleh." Toba menuruti, berlari menanjak ke bukit sambil memeluk Samosir. Air terus naik, menggulung ladang dan rumah. Saat mencapai puncak, Toba menoleh, dan pada saat itu, gelombang besar menghantam dari belakang. Tak ada yang tahu apa yang terjadi setelahnya. Ketika air surut, yang tersisa hanyalah sebuah danau luas dengan sebuah pulau, di tengahnya Pulau Samosir. Orang-orang kemudian menamai danau itu Danau Toba. Mereka percaya Toba dan Nauli tidak benar-benar lenyap. Sebagian bilang Toba berubah menjadi batu di dasar danau. Ada juga yang percaya Nauli masih hidup di bawah air, menjaga keseimbangan antara dunia manusia dan dunia air. Namun legenda itu tidak berhenti di sana. Ratusan tahun kemudian, seorang nelayan menemukan seekor ikan mas bersisik kehitaman. Ia menaruhnya di ember, tapi ikan itu terus menatapnya dengan mata yang seperti manusia. Saat malam tiba, ikan itu berbicara pelan. Air ini belum selesai dengan janjinya. Nelayan itu terkejut, melepaskan ikan itu ke danau. Tapi sejak malam itu, setiap kali ia menatap air, ia merasa seperti ada seseorang menatap balik dari bawah.
Beberapa tahun lalu, seorang peneliti datang untuk menyelam di Danau Toba. Ia membawa peralatan canggih, ingin mengukur kedalaman dan merekam dasar danau. Namun di tengah penyelaman, alatnya menangkap bentuk aneh di bawah. Seperti bangunan batu besar, menyerupai kuil tenggelam. Di tengah bangunan itu, kamera menangkap sesuatu. Patung perempuan berwajah tenang, dengan tangan terulur ke atas. Beberapa detik kemudian, alat komunikasi mereka mati. Arus air berubah kuat. Peneliti itu berteriak sebelum suaranya hilang di dalam air. Tim penyelamat hanya menemukan perahunya, terombang-ambing di permukaan. Semua peralatan rusak, kecuali satu rekaman suara yang masih tersimpan di alat sonar. Suara perempuan berbisik dalam bahasa yang tak dikenal. Saat diterjemahkan oleh ahli bahasa daerah, katanya, kalimat itu berarti, janji belum ditebus. Sejak peristiwa itu, air Danau Toba kadang naik sedikit setiap tahunnya, meski tanpa hujan besar. Penduduk sekitar mulai menghidupkan kembali doa lama, dibacakan setiap malam Jumat di tepi danau. Jangan bangunkan yang tidur di bawah air. Mereka percaya, setiap kali seseorang berbohong atau melanggar janji di sekitar danau itu, air akan bergerak pelan, tapi pasti. Dan hingga kini, tak ada yang tahu apa yang sebenarnya bersembunyi di bawah sana. Beberapa malam, ketika kabut turun dan bulan memantul di permukaan danau, orang desa sering melihat dua bayangan berdiri di tengah air. Seorang lelaki dan seekor ikan mas besar saling menatap tanpa suara. Mereka bilang, itu Toba dan Nauli, masih terikat oleh sumpah yang tak pernah benar-benar selesai. Dan Danau Toba, dengan segala keindahannya, tetap menyimpan sesuatu yang tak dapat dijelaskan, sebuah janji yang belum ditepati, yang mungkin suatu hari akan ditagih kembali.